Bai khe mulai samaya. Mwsang. Naithok khe tabuk lama kwcharo kwthang ha, kwthang ha. Hai. Gulok soto nai tongo defender. Pass khai rw ha. Kosomini. Kosomini nai tongo. Sono khai nai tongo. Nai tongo. Direct. Tongo ha. Sombhabona ma bakha khna. Corner, corner rw ha referee. Corner bunai Indra. Tiger FC ni wngwi corner bunai Indra. Indra bunai, bai khe bunai samaya na. Referee already gusna khai, gusna roi ha. Bai khe bunai samaya. Naithok khe bunai na sila gana. Gulli, bole gulli kolok taja. Hani bang Hani bang kaphila ha, Bishnu Hari. Lai to, Bishnu Hari, lai to. Ola, Sunanta Mani to, Sunanta Mani, soi tongo, soi tongo, soi tongo, soi tongo, guruttopurno. Ola ha, batang to, soi tongo, soi tongo, soi tongo. Budo, budo, lai to ha. Ball, buma no, na ha. Rahul, Rahul, soi tongo, budo ha, Sunanta Mani to, Sunanta Mani, budo ha, na, budo to. Naithok ha, Sadhan Hari. Juta rok khu khwla to laya oro, tang to laya. Bishnu Hari. Nai tongo. Kini rol ha, bol, tamo te sei rol ha, gol ni. Tiger FC ni manai. Surok gri, surok gwnang khe khela choliya to, tabuk to lego. Hani bangwi sakirik tongnai ne, nai thwnglai jadi. Aswk thwnglaiya koba. Aphano swrwng rwngmung ba, juta thwngwi se ma thwnglai ba, haino ma se ma thwnglai jamani si. Oro rwng tongpha si, oro rwng tongpha juta thwngwi rwngjak ya hinkhe buino thwngmaya thangwi. Bol, bol sai tongo. Haini bagwi se juta rok khe ma thwnglaijago, thang thwngmanai ja, rwngmanai ja hwnwi. LNG, LNG through out through kok rwla ha, Indra no. Nai tong ha, kwchang, kwchang no ha, Gobindo Gopal, captain, Tiger FC ni, Nato Malik. Jan ma tongni bagwi tongwi ma rwna Charan Singh. Charan Singh samani dai tongo, toba khai samaya, nangwi tong kho, pass khaiya kho, pass khai laha. LNG, LNG na munu, munu ni toba khai samaya, guruttopurno. Ai, gana mala, sumare khai laha. Gol liya. Gol ni gol ha, aphano bol samate out khai paya, gol ni dai tongo. Hai de bol. Nahai tonglaina, bol nahai tongo. Tiger FC ni bagwi mwsang. Mwsang tonglaina, bai khe tonglai samaya. O, tongwi tong ha. Te khe roi rwla ha, bon dolo hai bo ma phila ha. Tongwi rwla ha. Bini puro direct. Manglai samaniya. O, goli sama khe roi rwla Chandra Kumar. Flower TV wngwi Gulni Chandra Kumar, Ichha Mudra ha, tawai rok ha, ma kwcharo, Charan Singh. Charan Singh ya ha, kwchang, kwchang guruttopurno, thoi to kwchang pasai ro, patung ro, patung lala pai ha, LNG bai. Mat bai re, out. Out through khainai, Tiger FC song. Patung. Tiger FC song patung. Out through khai ha, Indra ro. Indra ro tong ha, pass khaina, kwchang, kwchang ya ha bai, khaina tong ha, Mulu. Mulu bui rw ha. Bishnu Hari. Bishnu Hari bol attack khai ha. Gobindo Gopal. Tamo khai samani ya. Awo. Tiger FC ni captain Gobindo Gopal. Solo ha bol out khai ha. Tabo out through khainai. Noho kholiya. Awo. Tamo makha, tamo makha. Oh, Tiger FC songma ha. Rolo ha. Kwchang, kwchang kosom ni bai ha. Handball, handball manjak kana, handball mana. Handball manjak ha labar song. Sorry, rubber, rubber, tongthu, ang asli khasawaliya, kebo rubber hwnba. Rubber group song, manjak ha. Aya. Musti tanglo, suda sa thangya. Ito, gol, gol ni bol thangya, ichha mote kene, gol ni pate gol tong. Ta rubber group ni, Begi, Suresh Jamatia. Tawai rwla ha, Suresh. Ta gudok nangwi tongo, Tiger FC ni, nangwi tongo, Indra pass khe, ebo khe lago, foul. Manjak thik khe. Bo mala silangkha. Foul. Indra tongmaya, oke tongmaya samaya. Indra FC. Referee thik khai tongo. Referee full final ha. Kwchang. Kwchang pass khaina tongmani. Aboni. Dongkhala ha. Baisi sogo ya bol kama khai samaya khe khe kalaila. Baisi sogo pass khaila ho tongmani no. Ho tongmani bol lai tongo. Direct ki rei ma. Mas kwcharo. Kintu mas kwcharo khe kwrwi. Senior ni, Senior FC ni nai tongo. Kwchang no bol. Kwchang no bol. Kwchang no bol. Pass khaila ho no. Kintu mari liya. Mari tawal hola. Gobindo Gopal. Degi. Senior FC ni degi. Bol. Kwchang ya bol. Kwchang ya bol. Bol out. Nokhung sa kwchai pe. Laba dui sinatonmani koknai. Laba team ni sinatonmani koknai. Bahai koknai thamaya. Roi roi abo loge Suresh no. Suresh loge pass kore ha. Pass kore ha. Nai tongo. Nai tongo. Nai tongo. Nai tongo. Nai tongo. Khe na kintu kotor mili tongo tongo. Twlangwi tongo, twlangwi tongo, twlangwi tongo, gurukto tongo. Gana thangwi na. Gurukto Indro, phiri tongo Indro. Ekdom sujog. Sujog ma. Indro FC ni 6 number jersey. Abo Romania. Awo. Awo throw khaila raho. Oi, Suresh, pao raho ha. Charan Singh. Charan Singh. Nangki rakho ko hoi rok hoi rok jagwi nakarlai di. Kosom ni, kosom ni bol nai tongo sikoro, bawi rok ha, kwchang. Kwchang bol nai tongo, tamo khai samaya, kwchang nai tongkha. Nai tongo, gol nai su khaila. Kintu gol wngya, gol ni su khaila. Kosom ni su khaimani, kintu gol bisingo bol thangya, gol ni samote bachai tongkha. Tabegi, Suresh, labar team ni Suresh pawai, pawai rohor, center o, Sadhan Hori, Sadhan Hori bol lagwi tongo, Sadhan Hori lagwi tongo, pass khaino ha, Krishna Hori no, Krishna Hori lagwi tongo, lagwi tongo, Krishna Hori lagwi tongo, Krishna Hori hono, tongbai tong kasomani no, kona thoja pai lang bora. Senior FC song, Begit, Captain Gobindo Gopal Jamatia, bol kasomani out hono ha, kona ha, ekta kona tongnai, labar ni. Chak nai nai. Chak nai nai roli ai thang nai jari to. Referee su khai na. Bol phai na. Ya phai thang ya. Bol ni so thang ga phano bol ma ha. Haliya. Khela gorom tongo, khela gorom tongo. Bol ma tongo. Munu. Munu bol tong tang thang pass khan ha dai di sani na. Ya ko gurutto purno ya. Samai samai. Ekdom bol su khai na. Ekdom su khai na. Khela naimani prai 15 minute bai tongkhana, aboni khelani pholapol juta bo nukya kho. Khela pholapol juta bo nukya kho. Bo khela tong rw ha, hai boni yapha yapha o mwchang no nang thangwi, hai tong rw phila mutung no. Pass khaina ha, kintu pass khe bum khaina oro. Gudorai, bolai tongo, nai tongo Gudorai, agiro sujak bo senior. Rahul, Rahul tongma khai samaya, Rahul nai tongo, twlangwi tongo, Rahul twlangwi tongo, twlangwi tongo. Gudorai ni ba, pass khai ha, Indra lo, Indra ha, pass khai ha, Suresh no. Ekdom goal chance bachala ha. Goal haliya. Goal thaisa bai butala ha, kona. Jan bachayani bagwino defender labar ni kona tangwi manla ha. Jan bachayani bagwi tobo goal kasobra ha phano. Ta, tawnai Silver FC ni tawnai kona buda. Tawnai rwna. Patul! Ekdom guruttopurno age goal wngkha. Sasai buda. Hai. Goal wngliya, kintu risk wngjak, ekdom wngkha nao. Pass khaila. Patul, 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 su khaila. Goal hino tongo, tabuk Patul, chini nang jersey, chini jersey, khai ni goal su khaila. Kintu goal kisa kisa haya kho. Goal kaisa ba halaya kho. Nai, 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 le, abo clear khe ka kaya. Nai, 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 le. Kaisa khala di ko. Ha? Nai, nai, ha. Kwchang, kwchang bol nai tongo mat kwcharo, twlangwi tongo, twlangwi tongo, pass khai rwlaha, Indro, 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 Gol hai pela. Gol hai pela. Indro Jamatia, jersey number 6. Rojaya do hai. Gol rwlaha. 400 taka sponsor nai, jebu khalijak, 400 taka bol manai ha. Gol manai ha. Gol kaisa wngla ha. Go, naile, naigre le. 400 taka ghosna khailaijak, tin jon ang tini dota sponsor romani, Indra Kumar, Siber FC ni, jersey number 7, oh, sorry, jersey number 6. Bono mane, hai, ta sini ha. Sakal subai ta sai to. Maro. Ta sini Indra Kumar ni bol. Yang hai, kata hori, kata hori, kata hori. Foul. Baba song, bol thasa roba. Tini referee belai khe ha. Foul bol ha. Siber FC ni. Tabo lama tin hinwi sobo tongwi thangwi ha foul. Referee rok ri dolo ha, referee ri dolo ha, mo bwtwi sinna. Guard tongmani abo rok belai kirijak laiyo. Suresh Pawai ni khama bona. Referee, referee kolo ni khailo ha. Direct goal hi tokha bai twi abo haliya. Naithok khe baujak, abo haliya. Tei khela prai half time. Manang mande. Khela ni hola bwtwi ek nung ha. Anos phunuk de, mula. Lama tang sonna. Senior X dong X. Thanks, chwnglia bo, live de. Ani sin nung soklo de, sokro de, ani oro soklo de. Search khe di HBN. HBN Jamatia. Gobindo Gopal, Siber captain. Siber FC captain foul khaijak ha. Clear khe video de nuk nuk kisa saga de. Bahai khe o tongnai hai sure sure tongphinai. Sukha bo re koloi ha, bo khe la ha, kwcharo. Kwchang ni khe, bol ha, kwchang. Kwchang nangwi tongo, kwchang nangwi tongo, kwchang nangwi tongo, kwchang nangwi tongo ha. Patu, patu bol nangwi tongo. Jan basi la, ele ni phisa basi la ha. Amo kate khang khe borok dok kuni hajar. Bur hati ho teisa. Muluk no bui ha, muluk takhai samaya, muluk nangwi tongo, oh. Hai le najak pai ha, Kosomini bai. Kosomini twlangwi tongo, twlangwi tongo, twlangwi tongo. Najak pai LNG bai. LNG bini bini kok hola ha, bini defend ka ha. Yar order. Pass khai la, Tronsino. Tronsino pass khai la ha. Haton Horino, Haton Horino makhai samaya. Tawang ha. Krishna Horino, Krishna Hori mania, goli dai thok ro yar ha. Kwchang, kwchang bol nangwi tongo, kwchang bol nangwi tongo. Nwngle. Nani gede, nini bai clear khe nung nung je. Nini ha, nini. Ani video no sini ni mobile nai de. Kholok nai gede clear de. Ai si, wngya koi khe ba. Nangwi tongo, mwchang auto si khaina, kurti kuna la si khaina ga, tuma khai samaya. Aro hori buru la. Ke kure chamate. Boron dong dong mai na. Mwchang buru si Indro. Indro bol na ha. Siber FC ni nai tongo Indro. Tini khela phalo phukta sore tongo. Khoroksa slai rok kholai pharo irgele. Song ek. Loba song 0. Nangwi tongo, nangwi tongo, pass, bui rw ha. Kosom ni. Ko tamana hai bui rw, bui rw, Tronsino. Tronsino khai samaya. Hai bui rw, bui rw, LMG. LMG bai defender khara. Bol, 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 bol. Tronsi. Tronsi sado khai na. Sado khai tamo khai samaya. Tawai rw la. Krishna Hari. Krishna Hari. Sama bol larang manani ya. Hei, undur kachi kachi. Hei, undur kachi. Munu pass khai na. Munu khai na. Munu nangwi tongo. Munu nangwi tongo. Nangwi tongo, munu nangwi tongo, khainai tongo. Khainai tongo, tamo khainai tongo. Out bui, out bui roho. Out tamo nang lahan. Tamo na out khana, kona jana. O, kona thik nai na, kona. Jan pase ma kona, tamo nang lahan. Ka kholai tongo, borok bo, iberi at kisong. Tamo nang lahan. Bol nai tongo. Siberi FC song, bol ang tongo Indra. Indra bol twlangwi tongo, twlangwi tongo, twlangwi tongo, twlangwi tongo, last o twlangwi tongo. Direct ek kola di buha, LNG. LNG ni bokhango bol nangkha, naithok khe nangkha. Nangwi tongkha, direct bwskang tongkha gol. Oh, kudo, kudo. Ekdom miss, kudo, kudo, Patu. Patu, kudo, kudo. Lengka sujung maja. Gol de. Lengka sujung maha. Yang haja. Tar baba sujung maha le. Kudo, baba, bol twlangwi tongo, twlangwi tongo, twlangwi tongo. Hai, le mabla bol. Kokoni. Kokoni bol twlangwi tongo. Suresh. Suresh bol tongo. Video clear khe dega kisa comment khai sagari logro. Live video, video kaham khe kaya. Net hamya. Kisa ano swlai khe chanai kok saboni toto yok thangkha. Committee sono koide ano kisa swlai ri. Eke hai tabo lang abo out, bini shot. Kona tongwi no bini goli tongwi bini shot bai ha. Eke tabo bol tongnai. Power wala naithok khaye. Thangra buda, single ball mai tongo. Single ekdom kaham tongo, thangba. Patu, Patu, sama bisa. Indro, hai Indro, ball sama khai samaya. Indro, mari tongo, mari tongo, guruttopurno, Patu, ekdom free. Indro free. Ekdom 100%. 100% sugo. Bol out thangkha, goli tongmani ni. Haikhe bo gol rwjak, emergency, tal bo hao tongmani, aphano bol drop chana ni nangwi, bo kuchuk bai thangkha.